Bonjour à tous, chers amis de moto.it, venons discuter aujourd'hui des routes. Je me suis récemment procuré une nouvelle moto, une CFMoto 450 MT, et en tant que passionné de moto, je souhaite l'équiper complètement et je commencerai à travers le système d'échappement. J'espère pouvoir faire du hors-piste en moto pour profiter pleinement de l'aventure. Je opterai pour un échappement qui ne s'abîme pas trop rapidement, je trouve qu'il est esthétiquement le plus beau et qu'il répond parfaitement à ce que je recherche. Double Fire Titanium Roadsitalia CFMoto 450 MT, juste le nom. J'ai déjà gagné quelques chevaux, l'échappement Double Fire Titanium. Ah, c'est super, regardez, il y a la possibilité de faire un 360 et de le voir dans son intégralité. Il est également envisageable de rajouter des autocollants, bien sûr, je vais m'en occuper immédiatement. Je vais inclure le cache-cou dans la commande avant de procéder à l'achat. Prenez-en soin, regardez-le ici. En titane et avec un fond supérieur et inférieur en carbone.